Kekelengen Tuhan, man bangku alam enda situhuna. Tapi lo man bangku nca kesah cinta Alkitab nge itu. Alam enda situhuna cara Dibata hadir njagai kita. Kita si sekolah pandita masih tandai mbarenda dua pernyataan Tuhan ya. Minggu enda kan kita Minggu Epifani. Dibata nuduhken bana. Dua cara Dibata nuduhken bana, sada pernyataan umum, sada pernyataan khusus. Pernyataan khusus itu melalui diri Yesus Kristus, pernyataan umum itu melalui ciptaannya, melalui alam dan lingkungan. Doni enda me cara Dibata reh engkelengi kita. Kalak Israel terbiasa kal ndidik mindsetna, menciptakan kosa-kosa kata dan alur berpikir supaya kita melihat alam ini sebagai cara Tuhan hadir. E maka aku pe kucubaken ka. Menurutku alam enda Dibatanta. Perdiatekenndu gia kari, bulung gadunglah ninta, bulung gadung ah darat denga maka bulung gadung gelarna, bage sipan mis seri mergana ras kita. Bulung gadung ah ampar-ampar ngah darat maka bulung gadung gelarna, bage dahupkenndu mis Barus mergana. Ise ndahupkenca mis seri mergana bage. Itu menjadi salah satu tanda bahwa semua ciptaan alam di luar diri kita adalah diri kita sendiri yang masih berada di luar diri kita. Aqua gelarna ngah lau, bage inemndu mis Tarigan mergana. Jadi Aqua adalah Tarigan mergana dalam bentuk air. Dirinta. Bulung gadung ah kapndu, mantap mentalna pe mantap, la ka rayo-ayo. Ise pe dorak manca, kalak Toba, Jawa, Simalungun, Pakpak, Sembiring mergana, Tarigan, kerina banci manca. Bulung gadung la rayo-ayo, maka adi lit anak tungtungen atau klasis Pancur enda rayo-ayo denga, ertina bulung gadung pe la dem kelasndu. Sebab bulung gadung la bage. Apai kam jenda pet rayo-ayo, bulung gadung pe langa kam dem, sebab bulung gadung enggo datasenndu e, bage. Ngeri ya? Ence tumbuh-tumbuhen enda kerina, cara Dibata hadir ke dalam tubuh kita. Adi sinuan-sinuan e erkesah pagi-pagi, pedaratna oksigen, sehat kita banna. Adi kita erkesah pagi-pagi, ndeharanta pe jaga jarak, engkai bau tasak telu pe la dem. Bau. Cio-cio teruh batang kayu katandu, ntabeh ciger-ciger e. Kuakap la lit jelma ngasup cio teruh kikikndu. Ula kenca ngkai jabatenndu. Itu bukti bahwa alam ini jauh lebih paten dari kita. E maka aku Sukamakmur mbarenda, sinuan-sinuan e kuban nge gelarna, kuban beruna, kuban mergana. Begitulah aku mendidik pikiranku supaya aku melihat alam ini dari perspektif yang berbeda. Pemana? Adi lit sinuan-sinuan, buahna ntabeh man pangan, sehat kita banna, besur kita banna, beru Tarigan kuban, beluh iardakan teku. Adi lit i je batang kayu, ntabeh cio-cio teruhna embus-embus angin, beru Tambar Malem kuban, beru Perangin-angin. Adi lit je bunga lebih kal jegirna merlak sisada norak, beru Sembiring kuban, beru Sembiring enda pe erjile-jile ning kalak. Adi lit je bunga mejile norak, mantap kel ia, salah petikken kam minter ia layu, beru Ginting kuban. Suka ia melegelut teku ka. Adi ka je bunga mejile paten keren, salah petikken kam kena ka durina, beru Karo kuban. Mejile tapi ntelap, oke. Banci jadi si kukataken enda lo pas. Tapi setidaknya begitulah aku melatih mentalku melihat alam ini sebagai keluarga besarku. E maka kerina si depan tende, jangan-jangan seri mergana ras kita. E maka adi lit kam jenda agen illegal logging, naktaki kayu suruh dahinndu. Seninanta kal si taktakindu e. La kam sadar bage saja. Sentabi, la kak ndu cocok kubelasken enda, gelah kutarik. Ya. Teraksa kubelasken e. Teraksa biaren aku man Dibata sama jelma. E, gagam kelebe kusungkun. Apai kin kak ndu kami pangan pandita enda mbiar man Dibata sama jelma? Sepakat? Gelah kubelasken tole. Adi megelut kam, berarti pangan akapndu aku malang bandu sama Tuhan. Nindu nge, sisepakati. Adi la atendu kubelasken kebenaren, gelah kam kuangkat-angkat. Mempaling kari aku dat amplop pulang tanpa makna. Adi malang atendu aku man Dibata, rela kam kukritik jenda nari bage saja. Temata wari enda, kreatif melawat lingkungan itu sebuah identitas ilahi situhuna. Tuhanta idahndu kreatif kal, kreatif. Carana erdahin pe mantap bagi ahli landscape kuakap, ahli pembuat master plan. Doni enda menurut kitab Kejadian pasal 1, pada mulanya bumi ini belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudera raya. Bage Dibata erdahin minter rator, lit terang, lit gelap, lit daratan, lit lau, lit udara. Hari ketelu, reh sinuan-sinuan. Itulah urutannya, ya. Hari keempat, kelima, jadi me hewan-hewan. Adi sungkunndu pe kari ahli biologi, urutan ini sangat saintifik. Proses waktu saja nca bedana, la sieteh. Hari keenam muncul jelma. Asal enggo pagi lit terang, gelap, udara, air, dan tanah, proses munculnya tumbuhan selalu lebih memungkinkan. Belakangan enda melala kal film-film sains fiktif, penelitian ke planet Mars. Asal lenga pagi lit jah lau, hewan, dan tumbuhan, la banci jelma berkat ku joh jadi tempat kehidupan baru itu. Maka ternyata dunia sudah membuktikan ketika ada air, udara, tanah, ketika ada tumbuhan dan hewan, maka ngasup je jelma nggeluh. Maka adi masap enda kerina, kita pe retap. Itu sudah sains sekali. Dan lit bas Alkitab. Enggo leben ban Dibata enda kerina, maka pudin kita reh manusia. Jangan-jangan kita adalah turunan terakhir dari proses ekologi. Jadi merusak ekosistem akan merusak kehidupan kita sendiri. Ence aku kunan Alkitab pe keren ka nge. Carana membahasaken Alkitab, situhuna ngajak kita supaya melihat dunia ini sebagai keluarga. Adi dilaki dalam Alkitab disebut dengan Adam. Tanah dalam Alkitab disebut dengan Adamah. Adamah artina nande. Hebat ka kalak Indonesia pe menyebut Nusantara ini sebagai ibu pertiwi. Tanah enda nande nina. Adi metenget kam baca kitab Kejadin, hari ketiga hendaklah tanah melahirkan semua jenis tumbuhan. Hari keempat dan kelima, nina Tuhan, hendaklah tanah melahirkan semua jenis hewan. Hari keenam buat Dibata tanah. Tanah kena sumberna. Tanah ndai gelarna ibu. E maka batang kayu, sinuan-sinuan, hewan dan jelma, senina si pemeren sebab nandena seri. E maka ise la mehamat man tanah enda, la mehamat ernande, bage menurut kalak Israel. E maka kalak Israel pantang kal ncedai tanah, pantang ncedai lingkungan. Jagana e. MPR ta wari enda nande bapa turang senina. Aku kebetulan, aku labo kebetulan tah bage kin ban Dibata mege. Lambar enda aku surung muat S3 i Jerman ban malik senku. Tading aku rumah sekalak BP klasis i kota Herford, kebetulan ia dosen bioteknologi, memiliki pabrik pembuatan pupuk organik dan pembuatan kompos i kota Herford ras München. Rumahna me aku tading, timbang suntuk ban la lit senku untuk program S3, enggo me aku lulus, enggo me aku kuliah, tapi ban la ersen dungna rumah pertuah ndai aku tading. Kupindo erlajar aku bas perusahaanna, erlajar aku tentang bioteknologi. La memang ersertifikat, tapi tutus kal ateku. Kupelajari, maka terampil kal aku erban pupuk organik, pakan ternak organik, erban kompos dan pengelolaan sampah. Maka dia kari programndu klasis enda ercakap kita. Wilayah binanku lit 50 desa gundari Tanah Karo dalam rangka pengembangan ekonomi kerakyatan. Tanah Karo dan termasuk Indonesia enda sudah semakin rusak tanahnya. E maka enggo terpaksa latih siakap nuan-nuan, biaya operasionalta tinggi. Rimo kalak Pilipin seh Kabanjahe 3.000 sekilo. Rimo anak Kabanjahe 6.000 petik bas juma lenga mulih modal. Kenapa? Karena kita punya biaya operasional sangat tinggi. Melala biaya keri, mbuesa pupukta dan sebagainya, kita enggo salah, enggo rusak lingkungenta. Kupelajari sitik-sitik, terakap kang keri mudah-mudahan man banta. Tanahta enda gundari enggo gersang, kai pe suan sulit berkembang dengan baik. Labo erkiteken la lit pupuk, lit. Tanah enda membutuhkan anak beru si erdakan guna mengolah segala sesuatu menjadi sumber makanan. Kuakap kam pe tehndu bahwa jenis pupuk hanya ada tiga, ya, tiga aja pupuk. NPK, nitrogen, fosfat, dan kalium. E ngenca pupuk, gelar pabrikna ngenca beda-beda, lit Ribas, Paten Kalibutir, Ponska, Mutiara Biru, dan sebagainya, gelar pabrik ngenca beda. Jadi kuperdiateken, kerina pupuk enda NPK bo ngenca bas, nitrogen, fosfat, kalium. Kerina pupuk enda la banci pan sinuan, ia harus tasakken lebe, iuraiken. Pas bagi kita, kita me labo man beras ari, man nakan. Beras harus diuraikan dulu, mungkin oleh air dan panas dalam suhu dan waktu tertentu maka jadi nakan. Sering ras pupuk si tukurndu ah kerina NPK pe beras denga la banci pan. La terpan sinuan tukurndu pupuk NPK. Dia harus terurai. N harus berubah jadi NH3, P harus berubah jadi P2O5, K harus berubah jadi K2NO4. Lo pada hapal-hapalndu enda lo lit hubungen ras pemilihan pertua diaken. Jadi si ngobah kerina enda jadi makanan adalah bakteri pengurai. Reh buena si cemari lingkungan enda, bene kerina bakteri pengurai ndai. Adi aku menyebutsa, anak beru tanah enggo bene reh tanah Karo si malem enda. Kai pe tamandu ku bas lanai terurai jadi nakan. Enggo bene anak beru tanah enda. Salah sada tandana pagi pupukindu jumandu nuan-nuan kam rani golekndu pagi je denga pagi pupuk ndai kibul-kibul lenga keri. Itu pertanda bahwa tanah kita kehilangan anak beru tanah, minimal hilang bakteri pengurai. Dan itu yang kami kerjakan. Kami terlatih untuk membuat bakteri pengurai gelah ulihi subur tanah si gersang enda. Tanah Karo gundari em dahin kami melakukan pembinaan pelatihan man runggun-runggun, man kategorial dalam rangka pertanian, peternakan. Oh, lumayan. Lumayan kal. Luar biasa hasilna. Irit, produksina tinggi. Engkai maka enda sikerjaken? Kita memiliki keyakinan bagian salah satu PR dari kita kalak Kristen enda adalah memulihkan dunia yang rusak ini. Sembari kita banci engkelengi temanta. Kreatif merawat lingkungan itu berarti sebuah panggilan man banta gelah arah tanah enda banci reh buena kiniulin si ciptaken, si bahan. Aku kutangkap filosofina, otakta enda pe bage. Otakta enda pe harus nge iregenerasi penguraina. So adi enggo la kita erlajar, la siganti alat pengurai bas otakta enda, kai pe la tercerna otak enda. Kulang kalak sirem, naik gulanta, lanai tercerna otak. La salami kalak, kumat tensi, kurang puji-puji, kumat asam lambung bage, asal enggo mulai lotong otak enda, kai pe soal. Lanai teruraiken otak enda persoalan geluh e. Sama seperti tanah kita ketika kehilangan pengurai, kai pe tamandu lanai terakap man sinuan. Otak kalak GBKP pe bage. Ciri-cirina pagi asal kai pe enggo bandu soal, otakta enda man regenerasi. Lampas ita gereja, atak engko empuna GBKP enda nina. Melawan ita reh, la kin dia tem kai pe nina. Nuriken penggejapen kita, engkau lak man beginken doni enda nina. La ita ngerana-ngerana, la kin ko rotak nina. Erlayam kam ku gereja, lentik ko kuidah nina. La kam erlayam ku gereja, nde pelitna ko mbue kel senmu la dia tem netelna ka. Memang asal enggo ceda otak enda kai pe soal, gumis kalak e pe banci siakap pandangan, nukur kulkas temene serbut buk tengenensa. Kreatif merawat lingkungan bukan hanya berbicara soal alam, tapi kreatif menata tatanan hidup sehingga apa pun yang ada di bumi ini layak hidup. Itu yang dikerjakan oleh Tuhan. Layak hidup. Aku kucuba-cubaken enda, enggo 6 tahun e dahinku pelatih pertanian dan peternakan organik. Aku bukan jualan pupuk, tapi tugasku menatar masyarakat supaya mereka paham teknik menjaga lingkungan si jadi sumber ekonomina. Salah sada iakap kami si perlu kami guna teman-teman di Moderamen, bahwa pendeta pun sudah perlu belajar bagaimana menata lingkungan hidup, ngajari perpulungen merawat alam, sehingga dia tidak hanya bernilai alamiah, tapi juga bisa bernilai ekonomis. E maka aku kaban jahe kadang kataken kalak pendeta pemulung, karena tiap karaben aku kupajak singa mpepulungi buah-buah bekas, sayur-sayur bekas. Kami memiliki usaha kompos ras Permata si nganggur. Jadi tiap wari kami erbahani si bage dahin kami, maka piga-piga anakta enggo jadi trainer ku kuta-kuta. Keuntungan iakap kami Tanah Karo, ketika kita merawat alam ini menjadi sumber-sumber yang bagus, akhirnya terpulihkan ras sehatna. Mbarenda ngasuhi manuk 8 bulan maka dat sekilo, gundari 3 bulan pe enggo dat 1,7 kilo. Mbarenda ngasuhi babi 4 bulan 80 kilo, gundari 4 bulan pe enggo banci 140 kilo, kira-kira begitu. Dengan memanfaatkan sampah, oke, kaban jahe dahndu mesampah jelmana, jadi modal cukup. Pajak roga, pajak singa, pajak kaban jahe tiga panah, sampah kerina. Itulah kami kumpulkan menjadi sumber pakan ternak organik. Maka ilibatken kerina anak-anakta, dungna enggo melala terampil, bahkan enggo piga-piga perusahaan ngontraksa menjadi tenaga trainer. Malem kang ateku begelah nterem anak-anakta enggo lebuh kalak e. Dungna pikiri kami bagenda temanndu Moderamen. Adi cocok kari kapndu, GBKP sudah perlu berbicara tentang bagaimana merawat lingkungan menjadi sumber kehidupan bersama. Maka vikaris pe lanai tempatken kami adi la lit wawasenna pengembangan ekonomi kerakyatan. Lanai tempatken vikaris adi la tehna nampati masyarakat. Baru denga kami ngerana ras pitu rektor sekolah teologi se-Indonesia, enggo jelas langsung kukataken dalam rapat senat bahwa tamatan sekolah teologi harus sekarang memiliki kemampuan pengembangan ekonomi kerakyatan. Enggo kukataken e man Rektor Absi Sabda, STT Metodis, HKBP, Duta Wacana, STT Jakarta, Satya Wacana, dan Cipanas. Asal tamat siswandu jenda nari la tehna ngembangkan ekonomi rakyat, tidak kami terima. Mahasiswa teologi, anak-anak kalak GBKP enggo lewat 360. Runggunta si kosong tinggal 80. Ertina 200-an tidak akan masuk jadi serayan. Kecuali tutus atena ngembangken kemasyarakatan. Adi tangkap langsung 80-na berarti tahun si reh lanai lit tes. Selesai sudah, tidak ada lagi penerimaan pendeta. Ya, maka 20 ku 25 nca ACC sidang sinode per tahun. Gelah lit regenerasi. Adi lit anakndu sekolah pendeta, ajari ia peduli pada pengembangan ekonomi rakyat. Sebab Tuhan menginginkan gereja kita tidak hanya berbicara di mimbar. Allah menginginkan gereja kita terakap bermasyarakat. Man bandu Moria, melala kal sampah rumah tanggandu. Kuakap nggom pernah begindu, tah nggom kam latihen pe pembuatan ekoenzim kan? Minak-minak jelantahndu banci gundari irombak jadi lilin dan biosolar. Ikaban jahe gundari minak jelantah 4.000 sada liter, maka lanai benterkenndu. 4.000 sada liter. Minak jelantah. Keren kan? Lumayan eh. Asal beluh kam. Janah gundari enggo masana kita memanfaatkan lingkungan e menjadi teman kita bekerja sama, saling mengangkat. Aku kubaca, jumpa ku Permata GBKP, Sembiring mergana anak Berastagi. Tahun 2018 mengeluh ia man bangku, dilon aku ku rumahna ertoto. Kai kin nge persoalanna agingku enda teku kepeken, ia Perkede, dayakenna teh susu telor, teh tawar, teh susu tawar, bina alun, e binagana. Perban lako binagana ndai buka kalak ka kede sebelahna e. Piah enggo duana ia perbinaga mina alun ras teh tawar. Duana lako, si cemburun. Kalak Karo enda kepeken menurutna ciri-ciri sukses. Laba cilik kalak jagona sa ita, teraksa kita si mantapna bage, e ka maka sakiten nge kalak Karo enda rata-rata. Terganggu ia lit kalak sukses bage. E maka enggo rubat, lanai sitawan. Mon-mon enggo cibal belo cawir tama lima mungkur bas kedena. Enggo rubat. Enggo main dunia santet. Ya, ka dilona aku ku rumah, pendeta totoken tik usahanta, lit je kuasa gelap, banci kin la lit di ia pe lit gangjangna. Lu jang kalak ah derih jang nendang je nggege, tenahina ka sangkep geluhna piah enggo nterem je begu. Cakap kami, tahndu kin gingku, zaman gundari enda lanai kin bersaing menekan kalak si deban. Ukuran sukses zaman modern enda bukan berada di atas orang lain, tapi uga kam nangkap kalak si deban jadi partner kerja, saling mengangkat kita, ningku. Kuakap begiken ah ndai sitek-sitek. Ban kami seminar i Siosar, seminar entrepreneurship, pepulung kami kerina Permata GBKP, pepulung kami kerina perminak-minak alun. E maka persada-sada kami je uga teknik erban minak alun si mujarab, termasuk aromana pe mantap. E maka tertemukan me formulasi teknik erban minak alun kalak Karo dengan khasiat yang cukup oke, dengan aroma yang sedap. 4 minggu si lewat jumpa kami Natal, dekepna aku ndekah, "Bujur Pak Pendeta, enggo erdalan usahaku," nina. Enggo kami tambah sitik jorena, sitik te kuga. Gua perjorena gi ningku. Kepeken kreatif ia daramina kolega-kolega, pepulungna kerina perbinaga minak alun, ajar-ajarina, sehingga mampu memproduksi minak alun dalam jumlah yang cukup besar. Hubungina hotel-hotel se-Indonesia, Plaza, Matahari, Indomart, Alfamidi, Alfamart, kerina. Dan hasilnya mengejutkan, enggo lako minak alunna 500.000 botol sada bulan, kali 100.000. Tahu kam berapa uangnya? 5 miliar penghasilanna, Permata GBKP. Sepanjang belajar kita ngangkatken teman, di sanalah kesuksesan sekarang. E maka dilit kam jenda merincuh denga kal kam si meganjangna, nandangi per-per me kam ngasa mate. Lo lit jat nina. Aku kupelajari kat me, kam usur buka Lazada bage kin? Ma pernah kam ngenen Lazada? Lazada itu kan milik orang Cina Siantar. Anak perana. Bapakna pe pernah pengusaha, bangkrut. Engkai bertarung dengan yang lain, pengusaha-pengusaha lain, gerubat se. Dungna rombakna pikirenna, ibanna toko. Tokona lo lit e ya, persadana arihna ras pertoko-toko, e maka hubungina Malaysia, Thailand, Singapura, Cina, Hong Kong, Jepang, terus ku negara-negara Eropa. Enggo ribuan tokona, toko anak ndai lalap lo lit e, tapi toko kalak jadi tokona bersama uge. Pintar dia mengkolaborasikan. Persada-sadana ka arih ras anak-anak perana si lit keretana tapi nganggur. Banna Gojek. Armada Gojek gundari enggo lewat 1 juta. Anak ndai lo lit keretana tapi armada Gojek enggo lewat 1 juta. Persada-sadana ka arih supir motor si nganggur, banna Grab. Enggo lewat 2 juta gundari armada Grab se-Indonesia. Anak ndai lo lit lap motorna, tapi erbanana lit. Adi buatndu lima orang terkaya pemuda di Indonesia sekarang, salah satunya adalah pemilik Lazada. Dari mana suksesnya? Erlajar ngangkatken teman. Ulanai erlomba penduldul bana, nggak ada itu. Omong kosong itu. Kubaca majalah Trubus. Terkenal se-Indonesia, kesaya kalak Karo adalah salah satu obat COVID paling bagus. Ya, gua ninta anak Pancur Batu. Persada-sada arihta siurus ban seminar, mainkan gelah banci siban standarna, konsistensina oke. Urus pagi izinna ku dinas perpajakan. Kemungkinan kesaya kalak Karo akan melanglang buana ke luar negeri sebagai obat anti COVID terbaik di dunia. Pertanyaanna, siras-rasken tah kam saja? Nindu nge. Nindu nge. Aku panditandu Christmas, aku memiliki tiga kelompok yang kubina sekarang di Tanah Karo. Telu kelompok pemuda yang sangat bergerak energik dalam pengembangan ekonomi kerakyatan. Man banta kerina BPMK, mungkin enda banci peperunggun pandita, tah banci jadi catatenndu teman-temanku pelayan pandita. Menurut data statistik Permata GBKP waluh 62.000 se-GBKP enda. KKR-ta 86.000. Moria 90.000. Mamre sekitar 78.000. I bas GBKP yang mau aku bahas, struktur berpikirna ikut-ikutndu ke praktisina kam ngaturkenca. 62.000 Permata GBKP, i Gugung 22.000. Rutin kami tiap bulan ngumpul i rumah. Siwah ketua Permata Klasis Gugung, ercakap kami. 22.000 e. Adi ersada arih nande bapana, banci siwah anakta jadi anggota DPR. Sada kursi DPR Tanah Karo hanya 3.000. 22.000 anakta tambah nandena. Lenga ka ersada rondongna, menggo iba. Medan, menurut data statistikna, 32.000 Permata GBKP mulai Pancur Batu seh Binjai. Mau kita apakan ini? Gua tendu ban. Toto-totoken saja. Atau kita lakukan sesuatu. 32.000. Layak waluh kalak Permata GBKP duduk sebagai anggota DPR Deli Serdang. Adi tuhu pagi bage atendu man bandu Mamre ras Moria, persiapkan anggaranndu ban seminar pengembangan ekonomi rakyat dan latih anakndu e dalam dunia perpolitikan gelah gundari nari tandai masyarakat ia terakap man jelma si nterem. Memang GBKP la banci berpolitik praktis secara institusi, tapi kam nande ras bapana me banci ajarindu anakndu je. Gelah ula kari bas mata enggo ka terpaksa ka main ka serangan pajar 300.000. Totoken pe serangan pajar enda ngadi lo tuhu, adi la sikapkenndu sistemna gundari nari. Aku panditandu, Pandita Christmas, dua anggota DPR banci kududukken Tanah Karo. Kenapa? Karena 58 desa binanku. E pilih ningku e. Ntah enggo me banci sipelajari bage. Berperanlah kita gereja enda dalam rangka perbaikan sistem kehidupan kemasyarakatan. Tidak lagi masanya kita berpikir untuk diri sendiri, tapi mulai menata kehidupan. Lingkungan enda kerina sitata nande bapangku. E maka, adi tah enggo tontonndu tahun pencanangen terakhir. Target GBKP dan indikatornya di tahun ini, si pertama lebe, kerina kalak GBKP nuan kayu. Adi menurut Ibu Menteri Pertanian si sanga reh ku Sukamakmur, setiap jelma harus nuan pohon 27. Engkai bage kita tubuh keri si ban 27 batang kayu. Mulai ranting ingan cicudu, erban pagar, tah bangun rumah pagi, silang-langna erban lipo manuk tah kerang babi. E maka setiap jelma asal tubuh, utangta 27 pohon. E maka adi dua anakndu, utangndu 54 batang pohon, adi merari anakndu, asa jumlah anakndu em kali 27 kayu. Ula kari erbanca kam beloh. Siapkan masa depannya, suan kayu. Aku panditandu Christmas Barus, arah tanku si dua enda 350.000 batang kayu enggo kusuan. Arah tanku e, aku tidak hanya khotbah, sudah kukerjakan. Apai kam ngikutkenca? Kam anak jahe enda ngalokenca lau si kupalerken datas ndai nari. 350.000 aku tanam pohon. Maler kusuh enda. Langai turah ukurndu kam ka pe bandu bage jenda. Atau ngaloken hasilna nca atendu. Oke, tantang diri kita. Apa kita kerjakan ke belakang? Kuakap perlu e. Suani pohon. Si kedua, bas tahun pencanangen ndai, kerina gereja ras rumah pandita harus mantap taman ras bungana. Man bandu teman-temanku pandita, vikaris, detaser, njile ban bunga rumahta teman. Si perluna kal rumah pertua diaken, sebab rumahndu si ndeherna ras jemaat. E maka rumah pertua diaken la banci murde. Ban la asese tata gereja nge, lang ateku bage min usulken e. Rumah pertua diaken si murde la ertaman la banci emeritus. Erkai kam nggeluh doni enda di tamanndu pe lo terjagandu, nce sicakapken doni enda kesain rumahta pe la teratur. Nce berharap kita Indonesia Raya ini bagus, rumahta pe la teraturken. Ih, omong kosong, angan-angan pamuinjang te. Si la tuhu e, rumahta lebe. Melo kapndu dalih bage ningku pertodiaken. Pengurus PJJ. Ya, sekirakan. Aku panditandu kuban contohna bagelah. Enggak bicara saja, sudah kukerjakan. Tutus teku je. Gereja tapi kari si atur-atur, si suani pohonna. Kuakap lit nge jenda kam ahli pertamanan. Kuakap bacing pe si suan bungana warna-warnina mirip ras warna beka buluh tah uis gara. Atur-atur ia gelah bunga e pe mirip ras identitas baju adat kalak Karo. Jadi kutiga pagi sinuan-sinuanndu nande bapa kami, ya tukurken bunga 20 ibet ah bage. Melo man baban kal kusidang runggun di nukur bunga 20 ibet. Tah man baban ka kusidang awan gua kin. 20 ibet pe man cakapken sidang runggun ia, tah enggo me mekelak sai tende. Lo padah cakapken, lit senndu tukur, lit senndu tukur, lit senndu tukur, main ka. Kira-kira begitu saja. Bagian terakhir siakap kami penting i bas kesempatan enda. Baru denga aku iundang Pak Gubernur ras Bapak Kepala Dinas Lingkungan Hidup, Tengku Doktor Amri Fadli. Erban pelatihan pupuk organik kami i deher belawan. Kutatap belawan ah ndai, ndai ko sampahna lo lang-lang buena si. Suh buena. Kuakap ridi kita jah ndai banci kita pinakiten pe. Banci ta sakit ban buena sampah serangga. Kulacak Google, kepeken belawan ah launa reh bas kuta kalak Karo nari. Mulai arah Tiga Juhar, Sibolangit, Lau Biang, pudi kutandu enda, kepeken sampah kalak Karo kerina si belawan ah ndai. Gelah ola maten temanta belawan ah teman. Sumbangenta kalak GBKP, ula kal kam menterken sampah ku parik. Ntabeh memang ngombaksa temanta tepi lau ah perpan. E gia gua kin, la padah diateta. Beltekta saja siukuri. Atau mulai wari enda banci kerina kalak GBKP seputar Pancur Batu lanai menterken sampah ku belakang enda. Ulanai kal. Sebab enggo kuidah dampakna temanta jah perpanna. Sekali ertamar puluhan juta karena dia sakit, kena bakteri, kena virus, tah kai deba. Enca kuperdiateken sampahta gugung nari. E maka kata enda enggo kukataken man Klasis Medan Deli Tua, sebab arah Deli Tua pe mentas lau. Pudi GBKP Empat Setengah, deher GBKP Simalingkar, sampah kalak GBKP kerina ku belawan. E maka mindo Pak Gubernur, Pak Pendeta kataken tik man masyarakat Karo seputar lau sedenda gelah ulanai ta menter sampah. Mindo lo kak siarak dalih hari, mulai wari enda ulanai benterken, kelola sampahndu, diperlukan pagi taku ras-ras kita. Kerina sampah erguna. Aku memproduk kompos 20 ton per bulan dari sampah-sampah yang tidak terpakai. 20 ton enggo lumayan e, enggo gelangen e asa gaji kepala dinas. 20 ton enggo bersih alokenndu e 12 juta per bulan. E maka di mbue sampah jenda mari sikelola, di perlu pagi kam ras kita ercakap. Bage me akap kami kata Dibata sekaligus pesan man banta dalam rangka tahun kreatif merawat lingkungan hidup. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, katan kami man bandu, ioge kami katandu, ipala-palai kami, njabarkenca, ncakapkenca Tuhan gelah banci jadi sumber inspirasi ras gegeh man kami, i bas mengisi pelayanan gereja i bas tahun 2022 enda. Pengarapen kami Tuhan, gelah arah kebaktin ras kata si dengkehken kami wari enda, jadi penjemba man kami, gelah gerejandu, melalui kami masing-masing keluarga, masing-masing pribadi, berkontribusi menciptakan tatanan lingkungan hidup si sehat, erban jelma mejuah-juah si sekaligus jadi sumber peningkatan ekonomi kami kerinana. Pasu-pasundu katandu, o Tuhan. Reh kami mindo bandu bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.